Tur nos miembronan di prensa, televidentenan, tur esnan ku ta sigui nos ariba e diferente plataformanan, felis atardi. Nos a uni awe aki na Departamento di Kultura pa nos por anunsiá tur e detayenan pa loke ta bira un biaha mas e selebrashon di yegada di Sinterklaas ariba Aruba, un selebrashon y un tradishon pa hopi aña, di kual un biaha mas Ministerio di Kultura, Komishon Selebrashon di Dianan Nashonal, konhuntamente ku diferente partnernan manera Unoca, Aruba Bank y Renaissance Marketplace ta bay haci e celebracion aki posibel pa nos muchanan e famia cu tur aña ansiosamente ta warda riba e yegada di Sinterklaas y su pietnan cu ta bini for di Spaña pa trece regalo y mangel pa tur e muchanan. Cu hopi placer nos tin cu anuncia cu despues di a ricibi e carta di Sinterklaas un par di siman atras cu tin un fecha, e fecha di e biaha aki ta bira diesnuebe di november, nos ta yama bon bini na Sinterklaas y su pietnan na Aruba. E fecha aki ta un fecha special mirando cu e siguiente dia cu ta dia 20 ta dia di celebracion di Dia Internacional di Derecho di nos Muchanan y Sinterklaas a haci esaki ta un bunita fecha antesala di e celebracion aki pa por bishita Aruba un biaha mas y claro pa wordo ricibi pa e muchanan. Pa cu esaki nos tin algun anuncionan interesante pa haci. E biaha aki tin algun cambionan chikito cu ta tumando lugar riba den e yegada di Sinterklaas, entre otro un di e cambionan ta e orario di yegada di Sinterklaas. Nos a evalua hunto cu Sinterklaas y su pietnan riba cierto cambionan di orario. Pakico? Pasobra nos a kere cu ta ta importante pa trece cambio den orario debi na solo, na e temperatura di e momentonan di mainta cu nos a custumbra cune. Pa cu esaki Sinterklaas lo bay yega e aña aki pa tres or di atardi. Na unda e lo bay yega? E lo bay yega na waf di apa. Kompará ku aña pasá, e biaha aki ta bai ta na e entrada i salida prinsipal di apa unda e toren ta. Einan for di trempan kaba e porta di waf di apa lo ta habrí. Di ki banda nos kier a gradisí un biaha mas na staf i personal di gerensia di apa ku ta yuda nos ku tur e parti logístika pa ku e yegada di Sinterklaas pa tres ora en punto e barko yega Aruba i djei por subi kaya den un parada manera kustumber. Pa loke ta e ruta di e parada ta sali for di apa, e ta subi kaminda prinsipal di Lloyd J. Smith Boulevard, dje e ta sigui bai ariba i e ta yega na e T-weg dilanti Parlamento, djeinan Sinterklaas su pietnan lo pasa over pa e selebrashon di mucha i famia ku ta bai tuma lugar e bia aki na Renaissance Marketplace. Nos tin e placer di ricibi nos pietnan y tambe Sinterklaas cu musica di Asambeo, di Massive Brass Band. Ta bay tin musica, ta bay tin grupo di baile tambe cu lo compaña e pietnan dilanti, entre otro Gucci Dancers y tambe Pitbull Production. Acurato Ruth mes ta bay conta riba un regalo cu nan grupo tin pa pa e muchanan y pa Sinterklaas e aña aki, di cual esaki lo bay termina te den careda di shetor di anochi na Renaissance Marketplace. En detaye ta e yegada di Sinterklaas. Mi di pasa pa Juni ku di konta un poko ariba e programa pasobra ora ku Sinterklaas yega òf promé ku Sinterklaas yega ta bai tin un selebrashon pa muchanan ku e biaha aki ta bai tuma lugar na Renaissance Marketplace wardando Sinterklaas yega unda ku e muchanan por saludá i por saka potrèt tambe. Juni ta bai elaborá un poko riba e programa na Renaissance. Un felis atardi tambe na tur miembronan di prensa, tur esnan ku ta sigui nos riba na televishon, radio komo ta medionan sosial. Si, manera nos presidente a informá, dia diesnuebe nos ta wara yegada di Sinterklaas huntu ku su pitnan aki na Aruba. Pa lokual ta trata e programa ku tin prepará manera e aña aki, ora ku Sinterklaas yega ku su pitnan, e parada e lo bin. Mi ariba un forma di bisa y lo bay na Renaissance Marketplace. Pero aki desde oranan tempran caba lo inicia pa cuatro y mei lo inicia un show aki na na Renaissance Marketplace y nos ta invita henter comunidad, famianan, mama, tata, hunto cu nan yiunan, abuelonan, abuelanan, bin cu nan nieto y nietanan y asina bin ricibi Sinterklaas. Sigur nos muchanan di nos pais Aruba cu a comporta nan mes hopi bon e aña aki. Riba programa nos tin Chess Dancer cu lo bay tin prestacion di baile, tambe lo bay tin contamento di storia. Ademas tambe ta bay tin Dazzling Dancer tambe cu lo presenta dos baile. Lo bay tin prestacion di Lisian Webb, un hoben sigur un cantante hopi conoci den nos comunidad. Lo sigui tambe cu e prestacion di Davauca y Craishel. Ariel Dancers, ke men un tremendo show tambe ku nan lo presentá e atardi aki. I sigur no por falta mas, lo bai tin presentashon tambe di Pirowiche. Pirowiche, NTG, Kids in Action i tambe lo bai tin Stephanie Quant ku lo duna un presentashon. I asina nos por risibí Sinterklaas na Renaissance Marketplace. Ademas di esei, Sinterklaas lo dirigí su mes na e públiko presente. Tambe lo nos lo tin Minister di Finansa i Kultura, señora Xiomara Maduro, ku lo yama Sinterklaas di su pit Dan Bomini, ku tambe lo dirigí su mes na e públiko presente. I manera kaba ku Lionel a kaba di informá, Pitbull Production lo presentá tambe pa lokual ta trata un kansion, un. E ta un jingle of un canción? Canción. Un canción pa locual ta dice mi ta laga Mevrouw Gravenhorst e mes splica mas di esaki. Tambe tin bay tin presentacion di Payaso Loco Loco cu lo presenta tambe un show pa anima nos muchanan y tur esnan presente. Y no por falta e presentacion di Gucci Dancers. Esey ta pa locual ta trata un programa bon hinca den otro pa asina Tanto nos muchanan como mayornan tur esnan presente lo por disfruta di esaki. Sigur nos ke gradici tur esnan cu a bin ta coopera pa esaki, specialmente na Renaissance Marketplace y mester bisa cu tur nos muchanan lo ricibi cotton candy y popcorn gratis. Ki men muchanan, ki men boso bini, yega akinanan y esai ta pa cortesia di Renaissance Marketplace, cual algo sigur nos como Comision Celebracion Dia Nacional como ta Ministerio di Cultura ta gradici un y tur pa especialmente Renaissance Marketplace, nos ta gradici Aruba Bank y tur otro instancianan, permiti mi nombra nan, entre otro Unoca, Aruba Bank menciona caba, apa pa e cooperacion di semper, DW, Rode Kruis y Cuerpo Policial pa semper t'ey presente y pa duna nan contribucion pa asina e actividad aki e yegada di Sinterklaas bay den bon forma y tambe pa e celebracion pa nos muchanan. Esey ta pa locual ta trata e parti di e programa. Mi ta pasa di biahe ora pa pa Ruth ke lo bai amplia riba e bunita regalo ku nan tin pa Sinterklaas, su pitan i nos muchanan aki na Aruba. Masha danki. Bon tardi na tur miembro di prensa i na tur esun ku ta sintonisando nos. Mi ta representá Pitbull Singing Production. Pa nos ta mas ku un honor i plaser di por forma parti di e selebrashon di Sint Cupid e aña aki un biaha mas. E biaha aki presentando e tema ofisial pa e pa duna nan e bienbenida. Hopi kontentu di por a hasi di por. Forma parti di dje mirando ku Pitbull Singing Production ta kumpliendo dies aña e aña aki, dus e tabata e nos lo ta selebrando huntu ku Pit riba kaminda. Mi por konta un tiki di e kansion, e letranan, e komposishon ta di mi di mi mesun persona. E parti di musikalisashon, recording i mixing a wòrdu hasi pa Mastermind, esei ta meneer Falconi. E letranan i e tema di e aña aki ta Sint i Piet ta trese koló. Mi ta kere e ta algo ku nos ta bezig ta focus ultimamente pa duna e benida di Sint ku Piet mas alegria, mas kolor. Nos ke nos ta pidi Piet pa e no spanta e muchanan pasobra e e muchanan ta kanta den e kantika Piet no spanta nos pasobra nos sa ku bo ta trese rèspèt i bo a bin pa wak pa nos i pa yuda nos hasi bon mucha. I entre otro nos ta resaltá hopi kolor i alegria. Dus mirando esei simbolikamente nos ta bai hasi entrega di e kansion. Ku un usb ku ta aki denan meimei di tur e koló bunitanan aki ku ta representá Sint i Piet i nos ta entregá esaki. E ta bai ta un tema ku boso ta bai ta skuchando tambe durante e parada. Na final di e show Pitbull Singing Production lo hasi presentashon di djele huntu ku un baile. Esaki lo ta huntu ku Chess Dancers. Na final tambe na Renaissance Plaza. Masha danki. Peter duna palabra, Peter invita awor aki. Si un Piet ka yega, spesialmente pa okashon di awe pa e prepará e muchanan pa yegada ki dos siman. Bon tardi, bon tardi muchanan, kon a bai? Ami Piet, tei ki nan na Aruba pa hasi wak tur e muchanan bon mucha ku ta den kas i Piet aña aki ta bin ku hopi mangel i hopi regalo pa tur e muchanan. Amen. Piet lo wara boso dia diesnuebe. Di novèmber, tres or di atardi, bin ku hopi saku grandi paso Pit bai parti mangel pa tur e muchanan, bo mucha aña aki. Amen, Pit lo tei sigur i Sinterklaas ku su pichasnan lo tei sigurá i nos lo tei pa baila ku e muchanan i gosa ku e muchanan tambe. Amen, no tene miedu e aña aki di Pitnan, Pitnan ta bin hopi bunita mes bistí. Danki Pit. Nardo. Un pida, un pida. No, mi no ta bay canta e cantica, pero mi no sa si boso ke. By the way, e cancion ta, e ta canta pa e muchanan, no? Dus e ta canta pa un grupo grandi di mucha, dus boso ta bay tende e stemnan di e muchanan. Si. Si, nos por bay si. Danki Pit, danki Pit. Bon bia mas nos ta agradeci tur esnan cu ta trahando, henter e ekipo di Comision Celebracion di Dia Nacional. Nos ta activa cu e temporada di Sinterklaas, djey preparacion pa Festival di Dande. Otro aña tin mas actividad, entre otro Dia di Betico, Himno di Bandera, tur esakinan ta cay bou di e comision y un di e celebracionnan di mucha di esaki cu ta e celebracion di mas grandi pa nos muchanan. Nos a sinti pregunta? Sí, e comienso, e yegada ta na apa, ya caba un ora prome cu e yegada, tres ora e yegada ta tuma lugar, porta di apa ta worde abri un rato prome pa asina aki muchanan por yega cerca di e barco. Claro, apa lo bay tin su parti logistica pa tene tur esnan cu ta bini safe. Un cos tambe berdad apa menciona nos pa bisa cu no ta bay permiti esnan cu ta bin cu yate of boto pa pa mara na e waf i subi riba tereno di aba. Ke men si bo ta bin kompañá e pitnan manera kustumber ku ku yate kesenan, bo no por baha e muchanan for di e e for di e waf di aba. Ke bo mester baha nan na e lugarnan stipulá. Pero e nan e ta bira un bia mas e yegada na e toren di aba. Ke men nan e pitnan ta sali i e barko lo bai mara. Claro, tin regalo pa hende grandi tambe. So hende grandi tambe, esun nan casi bo mucha, tambe lo hay regalo e aña aki. P'esei e saconan di pita grandi ma tene asu container nan ta bia bia aki. Atrobe un danki na tur esnan. Aha, mi sa si tin mas pregunta. Sí, sí, no, e ta, e ta permití solamente ku nan protokòl, no? Sí, sí, e ta permití pero ku nan protokòlnan, ke men no ku bo ta yega hopi serka di e bar, ke men ta bai tin sierto bareranan te na unda e periodistanan lo por yega pa graba esaki. Prensa mester bai ku un bag speshal, outo di prensa por drenta pero mester notifiká nos komo komishon promé pa nos por notifiká APA. Por ehèmpel si si Telearuba ta bin kòvere ku un vehíkulo mester informá nos pa nos por informá na e number di outo. Pero na un na un distancia, ma bo nesina pa seguridad di tur hende, no? Masha masha danki, tur cos bon y nos ta invita tur e muchanan y famia dia diesnuebe.